Herkese merhabalar. Ben Kaan. Bugün bir deney yapacağız. Hemen malzemelere geçiyorum. 2 adet yumurtamız var. Normal bildiğimiz yumurta bunlar. Yumurtalarımızın bozuk olmaması önemli. Olmamalı. Biraz, hatta bayağı bir tuz lazım. Büyük bir kaşık. Şimdi şuna gösterdikten sonra bir şey söyleyeceğim. 2 tane kavanoz içlerine su dolduracaksınız. Evet. İçlerine su dolduracaksınız. Ve suyumuz, ben zaten doldurdum. Burada görüyor musunuz? Boş. Bir tane de ortalığın kirlenmemesi için yanınıza bez alsanız iyi olur. Hemen başlayalım. Normalde yumurtanın yoğunluğu normal saf bir suda çok daha fazladır. Bu nedenle de yumurta suya girdiğinde anında dibe batar. Bunu hep birlikte izleyelim. Dibe batıyorum, batmıyor mu? İşte battı, gördüğünüz gibi hızla dibe çöktü. İşte böyle kenara kaldıralım. Bu hepimizin bildiği bir gerçek. Peki yumurtayı suyun üstünde nasıl tutabiliriz? Suyun yapısını bozarak tuz ekleyeceğiz. Ondan sonra yumurtayı içine atacağız. Ben büyük kaşık şunun için istedim. Çünkü küçük kaşıkla da denedim. Tuz iyi karışmıyor fazla. Tuzu bayağı bir abartın. Ben bayağı bir dolduracağım. Zaten içinde az biraz tuz var. Su da var bunların içinde. Ben döktüm zaten. Sağ elimizi alalım. Tuzumuzu doldurup karıştırmaya başlayacağız. Tuz eriyinceye kadar, tuzun erimesi lazım. Tuz eriyinceye kadar karıştırmamız lazım. İki büyük kaşık tuz rahat yeterli olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah fail olmam. Tabi bunları karıştırmakta uzun sürecektir. Şurada kenarlarda tuzlar var. Onları çıkartın oralarını. Şöyle tuz düşmüş. Bu arada tuzu da hiç sevmem. Ses geliyor olabilir. Neyse arkadaşlar, ben bunları karıştırayım. Hemen gelirim. Evet arkadaşlar, geldim. Suyumuzu oldukça karıştırdım. Elimden geldiğince karıştırdım. Artık yeter bu kadar. Bir 10 dakika 15 dakika sürdü. Başka yapacak bir şeyimiz kalmadı suyla. Şimdi bakalım, yapısı değiştirilmiş suyun yoğunluğu yumurtamızdan fazla mı? Eğer ki fazlaysa zaten yumurtamız dibe çökmez. Normal saf suda olduğu gibi dibe çökmez. Yukarıda kalır. Hadi bakalım. Bayağı tuzu abartmanız gerekiyor. Ben yaptım cidden. Bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere yumurtamız hemen yukarı çıktı. Yani burada anlatılmak istenen yani size anlatmak istediğim şey şudur. Yumurtanın yoğunluğu normal saf sudan çok daha fazla. Ancak saf suyun yapısını değiştirdiğimizde, örneğin içine tuz kattığımızda yumurtanın yoğunluğunun çok daha üstüne çıkıp yumurtayı yukarıda tuttuk.
Burada size göstermek istediğim buydu. İşte normal su ve tuzlu su, dipteki yumurta ve yukarıdaki yumurta. Göstermek istediğim bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.